tundes seda juba natukene varem ja teades natukene tema elukäiku, siis meie kõigi austus tema vastu on väga sügav. Et me täna oleme tulnud ja siia parki tema elutöö kõrvale võibolla isegi võime niimoodi öelda sellepärast, et aastal 1957 meie kõigi treener võime siis niimoodi öelda Martin selle põrkpalli väljakus ja rajas. Et eile veel pereringis natuke läks vaidluseks, et oli see 56 või 57 aastaga, aga Mardi abikaasa ikkagi ütles, et 56 nad said virtsust kokku, sest nad olid koos massu peol olnud 56. aastal. Ja 56, sest Martsi ja virtsu tuli, 57 selle väljakusi avas 1967. aastal. Ta asus virtsu või siis oli siis virtsukaluri spordimetoodikuna tööle ja tegi seda tööd kuni Moskva olümpia aastani 1980. Siis võtsid nooremad mehed selle töö üle, vastavalt siis Tõnu Tilk ja Ain Kruusel. Aga kuidagi juhtus elu niimoodi minema, et ikkagi ilma Mardit ei saanud. Ja Mart jätkas siis hiljem virtsu koolis treeneritööd ja juhendas võrkpallureid, nii et võib olla võime ka nii öelda, et kui seal seisavad rivis kaks Eesti koondisse jõudnud võrkpallurid, et võibolla mõni virtsuturniir oli äkki Rometile ja Vaidole isegi natukene rohkem anda kui Eesti koondise treening äkki. Sellepärast, et sellist juhendajat võibolla mujal Eestis ei leidu. Ja rääkida meil Mardi enda spordisaavutustest, siis näiteks 100 meetrit on jooksnud 12,2 sekundiga, puu oda on ta visanud üle 50 meetri. Nii et me, kui karvad tõusevad püsti, siis on sellest oma ette teema. Ja täna on siis see päev, kui me sellele 90-aastasele ärrasmehele avame tema sellel võrkpalliväljaku kõrval pingi. Ja pingi lihtsalt selleks, et ta saab ise siia tulla. Tulla ka siis, kui ei toimu võrkpallimängu, tulla suve, kevad ja sügisõhtutel. Võib-olla istuda siin, meenutada neid aegu läbi aastakümnete, läbi isegi poole sajandi. Et kui palju ta on noori sportlasi üles kasvatanud ja kui 56. aastal varsti saab ju see väljak 70-aastaseks. Et siis see ütleb ise enda eest. Et aitäh sulle, Martin, et sa oled meie kõigi juhendaja olnud, meie eeskuju. Ja et sa täna siin selles kõrges vanuses veel nii krapsakalt neid oma õpilaste tegemisi pealt jälgid. Ja teile on ju pakkuda pärast seda väikest seremooniat üks tore võrkpallilahing siin. Ja te saate selle toreda päeva osaliseks. Ja nüüd räägib meile natukene mõne sõnaga ka Tõnis Soob, kellel on võibolla Martiniga selline omaette side veel, et nendest virtsu võrkpalli lastest ütleme niimoodi. Palun, Tõnis! See päriselt vastust ei ole, aga mul lihtsalt meenub üks seik, kui oli kunagi kultuuriasutuse Werderi juures. Võrkpalli turniir oli ja siis Roometiga olime ühes võistkonnas ja meil ei olnud sidemängijad. Mart oli sinna 70 alla umbes niimoodi. Nippi nappi, vihma sadas, vadu vihma ja side mängijad polnud ja Mart oli kohe nõus meile tulema appi. Ja ta tervesel päev müdistas seal soppa ja selle märgade pallidega ja me lõpuks võitsime selle turniiri. Selles mõttes tema see entusiasm, kuidas ta on asju ajanud ja loomulikult, kuidas ta on neid turniire organiseerinud. Ega ta sul magada ei laskud, et ta oli kogu aeg suudast telefoni otsas või rääkis kogu aeg suudast asjadest. Et ta on nagu hingega eluaeg küljes on nende asjadest. Ja noh, paremat inimes, kellele sellist pinki panna, ega ma väga ei oska nagu ette siin panna praegu. Aitäh, Martin! Iga pingi asutamise või pingi loomise juurde kuulub siis ka sellise plaadi kluvimine, et äkki ma teen õigesti, kui ma palun seda teha Martini pojal, Raikol. Et kes on ka läbi siia, Mart, kas on siia?
No, mi fa sti cavoli, ma che bene. Sporti asja ajama. Ja tegime siin kohe esimesena selle platsi ja ega ma üksi seda ei teinud. Siin olid väga hakkajad mehed nagu Krain, Eedi, Sillukse, Kalju ja ma ei teagi neid teisi enam. Tegime selle valmis ja siin esimesed võistlused olid juba 57. või 8. aastal ma täpselt teadsin. Aga siis me käisime, see Muti Anu oli siis niisugust esitust seal polnud, siit poolt ots oli lahti. Kui me siin mängisime, pall läks kogu aeg sinne Muti Anusse sisse, siis me käisime seda ära toomus. Niimoodi hakkas see peale ja siis, kui tuli Virtsu koos Virtsu Kalu, siis ma hakkasin seda spordiasse siin ajama. Ja ajasin ennem ka, siin oli suured kergestud võistlused oli meil ka veel. Siin kõrgis oli jooksurada ümber selle ja kõrgis oli seal. Ja siit on kasvanud niisugused mehed, nagu Pallus Ken tegi kerge eestuga siin. Ja, no vot, ja nüüd me oleme nii kaugel, et ma pean siin istuma. Ja ennem ma ei istunud siin mitte kunagi, ma mängisin. Aitäh teile kõigile ja heade sõnade eest!